lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Nuam ei, nuam ei, Zomite. Nuam zel ei, nuam zel ei, i dam kim hiam uh? Kimu kik zel ang ei. Ka mipih Zomi laizom u le naute mah tawh la in bang sa dekdek phial ang ei. Christmas weekend hong tung zel in, tu-in ah 2025 a bei ding lam hi ta ahih tak ciangin ah, leitung bup ah a kithehthang Zomite, gam tuamtuam ah a om a tengkhawm Zomite, gam le minam adingin ah tuni in ah khatvei kalsim in ah i kipat kik zel mah bangin ah tuni kal khat ai dingin ah ni li ni a kipan thei kik suak i hih manin a thakin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. EZPCC in tuni in ah i Zogam ading mate, Zomi le Zogam adingin ah tuni in ah Zogam phuh nading ahi zongin, Zogam ading ma pangkhawm in ah i fundraising i zonnate tungtawnin i hanciamnate Topa in ah cidam ludamnate hong pia in, tu-in ah maban a kizom thei. I lai mun ah finance department te zong a kimin hong tu thei. Federal Affair ahi zongin, tua ciangin ah hih lai mun ah Women Affair ahi zongin ah a tuamtuam department tuamtuam tuni in ah EZPCC hih lai mun ah i live khahna tungtawnin ah, social media tungah i poster te na muh mah bang un ah den ciangin ah i gam i lei, i Kawl kumpi i paizia cihte zong den ciangin ah Pu Khup in hong gen ding ahih manin share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un la, i gam le i minam adingin ah mate pek khat pek nih ma a pang nuam na om uh leh zong tuni in ah hih lai mun ah i sum le pai a i zon pen kitawlnga lo ding. Zogam, Zomite in ah thuneihna, self determination i ngah ma dong tuni in ah i Zogam Charter tungtawn ah a kalsuan ding i hih manin, i mai-ah a paisa i minam makaipite ahi zongin kuamah lungkia lo in ah Zomite ei le ei thuneihna i ngah mateng ci-a i hong nusiasa phamsa i minam makai pupite ahi zongin, tuni a hong dampih laisak le khang ah i minam makaipite ahi zongin, tuni in ah i gam i lei ah Zomite ei le ei zingvai hawmin, Zomite in ah Zogam sungah Zomite zingvai, Zomi State, sum le pai hi ta leh, pilna siamna hi ta leh, Zomite in ah vaihawm ding ci-a i lungtupnate tuni in ah Pasian in hong kalsuanpih in maban kizom toto thei ahih manin, tuni in ah i Zogam Charter siksana, Zogam Charter sungah a kikhung thute, i Zogam Declaration, Zogam thutangko tungtawnin ah tuni in ah ZPCC in ah i kalsuanpih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate siksana bulphuh a, a tangtun nadinga i kalsuanpih tuni in ah leitung bup ah a kithehthang Zomite in ah i neih, i theih, i zakzak mah bangin ah tuni in hih lai mun ah i Zogam phuh nadingin ah khatvei maban a zom kik nuam i hih manin, comment ah sum le pai a pia nuamte ahi zongin, tuni in ah ZPCC tungtawnin ah i fundraising te, i gam i lei ading, i makaite zong nasem, i gam i lei adinga makai, i galkapte zong na sumte na piak kei leh amau zong an a nek nading om lo. Tua ciangin ah ZPCC in ah minam le gam adingin ah zingvai hawmnate sum le pai mah bei ahih manin, eima neihsa ciat tawh kisawk a i makaite khasum sang kuamah om lo in ah tuni ciang dong a diakin ah hun neih sunsun le hun awng sunsunte ah gam le minam adinga lungkia lo a tuni a hih lai mun ah hong tute ahi zongin, tuni a i Zogam Charter siksana a kalsuante, i Zogam Charter siksana thu le la hong bawlkhiate ahi zongin, hun masa ci-in ah a beisa hun khempeuh ah zong mat le hen a thuak i makai i minam sungah na khempeuh, Zomi le Zogam adinga i sepna khempeuh Zogam pumkhat a suah nading, Zogam i phuh nading, Zogam a kilam nading, Zogam in, Zomite in ei le ei thuneihna i ngah nading, pumkhat a suah nadingin ah i siamna khempeuh a gawmkhawm i hih mah bangin ah tuni in ah khatvei hih lai mun ah tha la khawmin, 2025 beikuan lamah December kha nungkum in ah zong i gen zel mah bangin tu bang hun khawng in ah zong i live i khahna tungtawnin ah i khah laitak mah in ah i kim i pam ah i galte, CNA te bangin i Zomi galkap, Zogam galkapte hong kaptoh laitak bang hun ahih manin tuni ciang dong Pasian hong kepsak in ah thupha mawh liang om lo, galkap lam pan zong a sawt lo in ah i galkap mangte zong Topan thupha hong piak leh, mailam ah mipite ading, i gam i lei adingin zong hun a om leh amau zong thu hong gen ding. Tua ahih manin tuni a hih lai mun ah hong en khempeuh in ah tuni in ah i gam phuh nading, i lucky star one te zong kizuak ahih manin, a sawt lo in ah state kim ah Zogam phuh nadinga lucky star one kihong nai lo ahih manin tua kihong dekdek ding hi. USA gam state kim ah hong kihawm ding, tua ciangin ah New Zealand, Aussie ahi zongin, Europe ahi zongin, UK ahi zong, German ahi zongin ah a tuamtuam ah hong kihawm ding ahih manin, i gam a ding i nasepna, i galkapte zong i sum i paite om kei leh amau an nek nading om lo. I zumvai, Zomite zumvai laivai, kumpi lam tawh hi taleh, zinsuk zinto a i nasem i makaite hi taleh, amau neihsa tawh a zi a ta hi taleh an nek nading kisikhop a, tua zong a om lo, en panpih kei lehang i makaite in amau bang ne ding, bang zang ding, zinzuk zintohna mate. Tuni ciang dong Zomite pen i kim i pam a te zah in ah i gam i lei a vei i makaite pen khasum zong a pia zo nai lo. An nek tui dawn zong i minam i gam i it zah in ah a panpih zo nai lo Zomite i hih mah bangin, ahi zongin social media tungtawn in ah mimal muhna, mimal sandan, mimal telnate bel social media tungtawn in ah dim ngeingai mah leh tuni in ah tuate tawh kipai tawntung lo ding a, ahi zongin tuni a i makaite nasepna tungtawn in ah i kalsuanpih ahi, tu-in kum 5 bang a cingto Zogam Charter tungtawn in ah i kalsuanpih ahi ZPCC in ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate siksan a, i gam i lei a dinga kalsuannate khempeuh ah a lawhcin nading le a lawhcinna zong nangma piakkhiatna, na sum na paite hang hi. Hih sangin ah a lawhcin zawk nadingin ah tuni-in a tamzaw piakkhiatna kidem dih hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin leitung bup ah a om mipih laizom Zomite khempeuh Topa in ah lungdam bawl a bawl thei ding thupha hong pia hen. Christmas te nuamtak a zang thei ding, Zogam hi taleh, gam tuamtuam ah hi taleh, Thailand, Malaysia, Singapore, China, a tuamtuam ah Topa in ah Christmas nuamtak a mang thei ding thupha hong pia hen la, nasepnate hi taleh, i sepbawlnate khempeuh ah pu le pi maipha mu dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat hen. Tuni-in i gam a ding i nasepnate khatvei thasan khawm ding i hih manin ah, tuni-in ah i ZNV Corp member hih lai munah live tungtawnin ah ZNV Corp member a lut nuamte in zong member fee pen 100 hi-in ah, monthly in ah, a diakin ah USA gam a omte le tuni-in ah kihel mawkmawk hi lo-in gam le minam vei taktak ing a cite in ah tuni-in ah khasim in ah dollar 20 ta kipia hi. Tuate zong tuni-in ah mai kum a ding a pia khin zong om ta, a kipiapia ta hi zongin member a lut nai lo, a lut nuamte in ah comment ah zong kipia thei mawk. Kei member hong lut nuam ing, dollar 100 na ci ah na lut nop le zong tuni-in ah i Zogam Charter le i ZNV Corp bylaw te hong automatic in ah nang i phone ah hong kikhak ding, na email ah hong kikhak ding ahih manin nang zong a lut thei pah teh. Zomi le Zogam a ding kalsuanna thuman thutakte na tel nop le tuni-in ah Zogam Charter tungtawn ah i kalsuannate na theih nop a na tel nop le tuni-in ah ZNV Corp member lut hamtang in, tua hi leh na kim na pam a na thuzakte khempeuh a man le a man lo nang in khentel thei ding hi teh cih pen khatna kihanthawn hi hang. Man ahih leh zong na tel ciangin ah na pusuak ding a, man kei mah ve e ci-a tuni a Zomi makaite kalsuanna pen na tel ciangin ah, aw, a thupitna hi ahi ve maw ci-in ah tel ding na hih manin, a thupitna na tel semsem nading le thuman le thuman lo na theih nadingin ah a diakin ah ZNV Corp member lut hamtang masa lecin, tua hi leh minam le gam na veina pen na lampi zuih man ding hi, na lampi zuih tangpan ding hi cih pen ken hih panin hong hanthawn nuam masa ing. Tua ciangin ah, den a ka gen mah bangin Lucky Star One te zong tuni-in ah i fundraising a nasia zaw in kipan ding i hih manin, i maban, Zomite maban, tuni a sak le khang ahi ta leh, tuni a i kalsuanna, ZPCC kalsuannate khempeuh maban tuni-in a kizomsan ahih manin ah a kipanpan, a kipan tu kum 5 sungah bangmah a kisem nai lo, tuni-in ah a sawt lo-in ah good news, thuhoih mahmah khat hong ging lai ding hi. Tua ahih manin Zomite pen Pasian in i kalsuanna ciangciang ah hong tonpih ahih manin ah lungkia lo takin ah hanciam ding. A lungkia kuamah om lo. Tua ahih manin a lungkia zong kuamah kiom lo. I mai-ah hong makai, Zomite hong makaih, i pu i zahtak, i makaite, i minam makaipite, tuni donga a dam laite zongin, khangthakte zongin ah kuamah a lungkia om lo. Bang hang? Minam le gam it, ei pen minam kician, gam le lei kician khat a nei Zomite hih mah bangin ah Zomi le Zogam a dinga kalsuanna a lungkia om loin, Kawlgam sung ahi ta leh, namdang tuamtuamte i hong theihpih zah, hong thudot zahpih phial a i makaite pen i gam i lei a na thot uh, a na sik khinsate uh ahih manin Zomite pen tuni-in ah kimawk kineu tuan lo hi. Kawlgam sung ei ta leh zum lamah nasem zong Zomite ulian tampi tak om hi, gam tuamtuam ah zong ulian tampi tak om hi. Tua ahih manin Zomite kineu lo hi. Hihte pen kigawm toto ding a, hun khat ni ciang tuni a i gen i Zogam Charter siksan a i kalsuanpih Zomite i thuneihna, Zomite in Zogam ah zingvaihawm ding ci a, a tuamtuam in i gen mah bangin ah tua i lungtupnate, i siksan, i thuguipite, i lungtupte hong tung ding ahih manin lawhphuai mahmah hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah YouTube panin zong hong etsakte khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ciang share na piaksak tangtang uh, star na piaksak tangtang uh, comment na piaksak tangtangte uh hi ta leh, tuate khempeuh tuni-in ah a thakin ah lungdam a kiko hi hang. 2025 hun sunga gam le minam a dinga na mapanna nengnengte khempeuh tungah Topa in ah na hun na piakna, na khutme no khat zong na tat bekna pen mawksawk lo ding ahih manin, tuni-in ah i gam a dinga na panna pen tuni-in ah hih lai munah a thakin ah kihanthawn zaw in, a thakin ah thasan khawm zaw ding hi hang cih pen kihanthawn hang. Tua bek tham lo-in ah den ciangin ah i ngaklah mahmah hi lai munah, tu laitakin ah i gam i lei ah kiteelna tawh kisai vai ahi zongin, a comment hi ta leh dotnop tuamtuam a nuai-ah comment hoihtakin hong at unla, Pu Khup kiangah, Pu Kam Lam Khup kiangah kidong thei ding hi. Comment kician ding, na lai-at kician ding, na dotnopna a thu kician ding, tua pen hih lai mun panin ah kidong thei hi cih pen ken hong zasak masa hi. Tua ciangin ah Pasian thupha tawh tuni-in 2025 December kha Christmas nipi khat, nipi nih bek a nei lai kihi ahih manin, a sawt lo-in ah 2026 ah good news hong om ding hi. Tua ahih manin tuni a i paipih, i kalsuanpih, i lunggulh i tupte khempeuh a sawt lo-in hong tangtung ding ahih manin, thasan in ah ZNV Khop member a lut nai lote dena kong cih mah bangin comment ah zong kilut thei hi maw. Hiah i finance department te tu zihziah ahih manin ah comment na piak a, na phone number na atna le amau in ah hong hopih thei pah ding hi. Tua ahih manin i member fee te zong a lut nai lote zong pia ding hi hang. Member fee a pia nai lote in zong pia ding hi hang. China pan ahi zong kipia khin, tua ahih manin Thailand, Singapore hi ta leh tuni-in ah Europe, UK lamate zong kipia khin ahih manin, a diakin ah a lut nai lote zong lut sawm ni cih pen a kihanthawn hi hang hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. A masa in ah hun sau lam a sa kei ni in ah, den ciangin ah dotna khawng hong om kha zenzen leh, i dotnop tuamtuam khawng hong tam kha zen leh cihna tawh tuni-in ah i gam sungah PDF ahi zongin i gam kikhel nading suahtakna, freedom, democracy taktak lunggulhna tawh i gam i lei buaina a mu zong om. Tua ciangin ah NLD le SAC ukna kitu hi, ei buaipih ding hi kei a ci zong om. Tua kawmkal ah SAC in ah election hong bawl to. Tua kawmkal ah Zomite zong i lungtup dan, i muh dan kibang lo. Gam le lei buai ma a Zomite i lungtup tua i cih Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate hih gam buai ciangin ah hong tang a kizang thei dingin ah lampi hong om kik ahih manin, tuni-in ah hih tawh kisai ah election vai hi ta leh, gam sung gam pua pana Zomite lunghihmawhna thu hi ta leh, tu laitaka Zogam sungah election vai in ah kua bang teng election lut a, kua koi bang in ah lawhcinna om thei ding, kua teng in mate SAC in koi bang in ah lampi sial ding ci ahi zongin ah tuni-in ah leitung bup ah om gam le minam a vei, gamdang ah koikoi ah i om phial zongin ah hun khat ni ciangin ah Zomite pen gam le lei zuan ah a ciah kik veve ding, a hawh veve ding, tu hun ciangin ah leitung pen inntual khat bangin ah mate a kingaihsun ahih mah bangin ah, a haksat ngaihsut luat lo-in ah hun khat ni ciang i Zogam ah Zo vaphualte ciah kik ding hi ci-a i gen zel mah bangin ah i gam i lei hong nosuah hun ciangin ah a kiciah kik ding ahih mah bangin, tu-in ah Pu Khup in amah i gam le i minam a ding mate nam tuamtuamte in zong hong zahtakpih mah bangin ah tuni-in ah Zomite a ding zong i kiangtanpih, a beisa hunte haksatna tampi zong tuak, ei sangin ah zong tel zaw ding, thei zaw ding, ama sangin ah thei zaw, kitelsak zaw om phial zongin ah a thuak taktak, a sik taktak mate, suahtakna deih ung ci-a a thau muktawite lakah a kibual taktakte tung pan a thu lo pen a bangci dia i zak dan a tuampi mate, tuate tung pana i zak thu in thuman mate, koici bangin ah pai hiam, i suahtak nading ol hiam ol lo hiam cih i phut zia i makaite in ah mate, amau a na tuahkhak thu ahih manin, tuni in ah Pu Khup in ah Kawlgam, Myanmar mate, a kitel zia election vai tawh kisai amah i gen nop bangbang, Pu Khup a sam hi ni ang hi, nang suakta takin hong gen o le. Hello, hello. Leitung bup a om Zomi a kuamah peuh, online tua live a hong ente na hi zongun, a kuamah peuh Merry Christmas. Topa Jesu hong suah lungdamna a kuamah peuh tungah hong tung kim ciat ta hen ci-in ah a masa in ah, lungdam thu hong pulak nuam ing. Tua hi-in ah a nihna ah ZPCC media tanute i deihsakna tawh tuhun in ah i Kawlgam a kitel nading vai tawh kisai buai mahmah kawmkal panin ah Kawlgam bup, Myanmar gam kitelpi general election tu kha 28 ni in ah Pathuan hong kipan ding ahih manin tua vaite tawh kisai in ah, thu pawlkhat hong genkhia in cih amau i hong request na dungzui in, hong ngetna dungzui in ah, a tangzang hong kiguan in ah party panin ah kei hong dingkhia hi ing cih a masa in ah tua hong pulak nuam ing. Tua hi-in leitung ah pen na khat beek a mawkna kingah lo. I ngah khat bekbek om. Tua pen bang hang hiam, bang hiam cih leh, the grace of God, Pasian hong hehpihna, tua pen mi kim in i ngah hi. Tua hi-in ah tun, tukum 2025, 26 kitelpi hong hi ding ahih tak ciangin, tua sungah, tua kitelna sungah Kawlgam SAC te i UEC te kiangah mapung kiten a, party kiphuan tek a, ZCD in zong ka na phuan uh a, ahi zongin ah ticket hong pia lo ahih manin tua sungah kihel thei loin, tun tua hun haksa mahmah Kawlgam pen independent i ngah zawh kum 77 hi-in ah, i buaipih pen constitutional crisis, အခြေခံဥပဒေဆိုင်ရာ ပြဿနာ maw. Tua sungah bang hiam cih leh, liangko kikim lo, i satante kikim lo. Tua pen i buai zawh kum 77 hi. Tutung i buaina pen Kawlgam, Union of Burma ci-a i patkhiat belpawl gam panin ah tuni tan 77, kum 77 sungah a sang penpen tempu, a nasa penpen, a nasa penpen hi dinga kilamen hi. Tua hi-in ah tua kawmkal sung panin election, general election pen bangbang zong bawl loh phamawh hi ci-in ah ngaihsutna tawh kituak in ah, bang i deih a i deih kei ta zongin, gam khat kilamkik nading a sia a zan khat kilamkik nading pen election lo ngal tawh na kisem thei lo hi. Tua ahih manin ah hih pen i lampi neu khat hi a, tua lampi panin ah nakpi takin ah puahpha to a, gambup lungkim zawh nading ahi kei phial zongin liangko a tan khat, ahih kei leh i satan a tan khat hong kikim theih nadingin ah constitution pen puahkik nadingin ci mai lehang, Hluttaw kisam, Parliament kisam ahih manin ah, tua Parliament om theih nadingin hih election kibawl ahih manin ah, i deih a i deih kei ta zongin ah mipite kitawl lua mahmah ta in ah, tua ahih manin ah hih election pen ut in ut ta kei leng, deih in deih masa kei ta leng, tu bangin ah zong election cu ci mai lehang, ရွေးကောက်ပွဲ a cu me nangawn a kipiapia ta hi. Tua hi-in ah tua haksatna, den a kong gen mah bangin, leitungah na a mawkna khat beek kingah lo ka cih mah bangin ah, party 57 pen UEC in ah recognize in ah, tua sungah Pyine le Taing Deitaci le Pyithaungsu Nemi ci-in ah mun thum nam thum om in ah tua teng khempeuh ah mekuang kilui ngeingai in tua sungah party 51 in Pyine tawh Taing Deitaci tawh dena Pyithaungsu Nemi cihte ah kilui in party guk in ah Kawlgam bup level a a lui ding in ah kipankhia uh hi. Tua hi in ah UEC, SAC te i UEC in ah a ci ngiatna uh ah myone 267 ah kiteelna om zo ding ci-in ah amau ci ngiat kholhsa nei uh hi. Tua hi in ah nidang in ah myone 330 pha hi mah taleh Naypyidaw i cihcih Pyithaungsu Pyine, Pyithaungsu Nemi ci-in ah tun ahihna sungah myone giat ah phuaisuk in 337 pha ta hi ve myone, a myone na ci le. Tua hi in ah tu tunga kiteel nadingah Pyine a mipi hi teel bekbek ding pen Pyine panin ah 1330 mimal kiteelkhia ding. Tua pen Lower House ci le hang, Pyithu Hluttaw ding maw. Upper House a dingin ah FPTP panin ah 368, tua pen Upper House, Amyotha Hluttaw. PR panin ah 447, tua pen mipi teelkhiat ding hi. Tua tegel nih gawm le hang PR le Amyotha panin ah a nih a kigawm pen 815. Cih dan hi in ah Taing Deitaci, ahih kei leh Pyine, tua le dena i cih Pyithaungsu Nemi a kiteel ding pen FPTP pana kiteelkhia ding pen 1187. PR tawh kiteelkhia ding pen 1492. A nih a i gawm tak ciangin 2679. Hi in ah a vekpi a mipi teel ding Tainta, Tainta Yeya Wunci zong hi in ah tua pen Kawlgam bup level in a pai tit, a pai nit, a pai tong om leh tua ding a vekpi a kigawm gai. Tain, ci mai le hang, Tainta Yeya Wunci cih pen Kawlgam bup a ding in ah 101 kiteelkhia ding in ah a vekpi a tua teng thum, nam thum ci mai le hang, Pyithu Hluttaw a ding, Amyotha Hluttaw a ding, Tainta Yeya Wunci ding, a vekpi a gawm pen mipi teel bekbek pen 4925 tu tungin ah pha ding hi ci. In ah tu tungin ah a pai tit panin ah myone 100 ciang Yatha in ah tua sungah a diakin ah ei Chin Pyine bang a ci le hang myone kua om lakah myone nih bekbek a kiteel thei ding hong suak in a pai tit sungah. Tua in ah Khalkha le Tedim. Hi in ah tua sungah Tedim sungah pen myo na myo pa maw, Tedim myo paw le Khaika myo. Tua te kiteel dingin cun dong cutin me dong tampi takin kipia khin. Hi in ah i ut a i lungkim a lungkim kei ta zongin ah tutung zuai kau puai pen pel lo in ah a piang ding thu hong hi ta hi cih pen i muhsa tek hi in ah. Tua hi i gen nop ah tua kiteel ah, kiteel ma in ah i gam kum 70 le kum 7, kum 70 val i buai, minam khat le khat liangko kikim lohna, i Satan kikim lohna, thangpaihna, hehna teng khempeuh pen tu tungah nakpi takin hong puak kham in ah a kuamah peuh minam kim phial in hiam kitawi ngeingai in ah langpang in, ahi zongin ah tuni tan mipi lam panin ah i kalsuan nop zia, SAC galkap teng khempeuh lumlet ding, mipi galkap in form ding, gamlam kik ding cih i ngaihsut ahi hangin ah i ngaihsut bangin ah tuni tan ah kum 5 kum 4 val kum 5 sung bang thupiang sung i et kik tak ciangin ah mipi kigen thei mahmah in ah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah a diakin ah ka gen nop ah tutung election pen i phiattan loh a phamawh zong a kiphiattantan hi ta. In ah Zogam sunga om Zomite in hiamtawite i hi zongin ah i lungkim kei ta zongin bangbang in ah tua kikhelna sungah party i Chinpi ne bangah party nga kidem ding hi in ah tua sungah ci mai le hang a tomin ah CCP, ZNP, USDP, Pi-to-long, KNP ci dan hi in ah tua teng bang kidem ding hi in ZNP panin ah ci mai le hang i minampihte mah ahi party khat hong ding thei in ah amau bangin ah Chinpi ne ah mun 19 bangah kitelna lut dingin hong hi ahih manin ah i gen nop ah lungkim a lungkim kei ta zongin ah ei mi a nungta Topa Pasian thei Zomite i hih manin khutkhial het lo in ah hoihtakin ah i kithapiak nop kei leh kithapia kei zaw mai ni in i kinawngkaisak loh ding tua pen kei hi lam panin ah kei mimal in ah tua zong ngetsak nuam ing. Tua hi in hih election hangin ah i gam pen hong kikhel pah ding cih zong hi lo in ah hih dungzui in ah lotdaw hong om leh lotdaw naingan hi hong pai ding, phoisipong zong a kilawm ciang khat i thukhunpi Kawl Myanmar gambupi thukhunpi zong a kilawm ciang khat hong puah pha lo ding kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh tuni tan ciang a mipi hi ta leh hong uk kumpite hi ta leh aana hong sutkhiate hi ta leh a kuakua in Myanmar gambup a om mi khempeuh in i tuah thu ahih manin ah hih bang tawh i Kawlgam pen kikalsuan zo nawn lo ding cih pen mi kim in kithei, a neu a lian in kithei. Tua ahih manin ah nidang dan in ah i constitution zong pen tampi tak federal constitution pi hong pian nai kei phial le zong 2008 constitution pen lotdaw sung panin ah kipuah thei dingin ah kei bang a lamen hi ing. Tua hi in ah tua sungah pen a niam penpen in ah centralize panin ah decentralize maw, decentralize lai in ah hong pai dingin ah tua khit ciang mualtung mite le hiah Kawlte ci mai le hang Kawlte i liangko kikim theih nading tua zong check and balance tampi tak a piang le bawl ding cih zong zak kiaukiauna om in a piang nai lo thu hi in thei khang in ahi zongin ah tua teng khempeuh hong piang theih nadingin ah Kawl kumpi ci mai leng SAC kumpi in ah tu laitakin ah a hanciam mahmah laitak uh hi in ah tua sungah election ah Kawlgam bup ah party 57 om lakah Zomite zong party khat in ding i hih manin tha i kipiak nop kei phial le zong i kikengsiah lo ding. Tua pen nakpi takin ah hong gen phapha nuam ing. Tua in ah tua sungah zong a beisa hun in ah ZCD party panin ah a om ahi Pu Pau Lun Min Thangte, Nu Mang Cing Ngai Mangte, tua khit tak ciangin ah Pu Do Cin Thangte pawl ahi zongin, Pu Thang Sian Thawngte pawl ahi zongin, Pu Hau Mun Khaite khawng ahi zongin ah tu laitakin ah ZNP sungah pan lai in ah tha pia kei uh hi cih i muh teksa om mah bangin ah ei khat le khat Pasian biate, thu um mite i hih manin ah tua pen nakpi takin ah i ngaihsut ciat ding tua pen hong gen phapha nuam ing in. Tua hi in ah a tawpna dingah ci sai le hang. Hih i Kawlgam pen bel i deih penpen ah hih kitel ma in ah, naingan hi ci mai leng sagawaing a wunwaing khat tisauh ding in ah tua khincin tungtawn panin ah thukimna a taita khat ciang thukimna om khit tak ciang zui kaupuai bawl hi leh tua hi leh tampi tak i gam kilamzia tua a diang ngeingai hiamtawite na dong in ah lungkim zah dong dinga a piang thei ding thu hi napi in a tua pen hong hi thei nawn lo in ah tua hi man a lotdaw naingan zi lamah tai ding cih hong ngaihsut uh tak ciangin tua election pen hong hanciam pha mahmah uh suak in tua hi manin ah bangbang ahi zongin ei thu-um mite i hihna dungzui tawh kituak in ah upna lametna le itna mah tawh khut kilen in ah maipang khop ciat ding ken hih lai mun panin ah a kuamah peuh hong zawn nuam ing. Tua teng hi phot in cin tua sung panin ah dotnop tuamtuam om le zong tua themno khat hong kik ni. Nakpi takin ah lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khup, zaknop mahmah ei. Tuni Kawlgam sung kitel ding hun zong kingaklah mahmah. Zomi sungah zong tuni in ah kitelna sungah hong lut thei Zomite zong kihel ahih tak ciangin ah hih lai munah mi tampi takin zong hong en, dotna zong pawlkhat comment zong om toto in ah dot, hih lai munah dotna khat ah party le Zomi movement kibang hiam cih dotna khat om masa in ah dotna nih le thum bel om in ah nang i dawn nop dandan khat in ah mate, nong dawn nadingin ah hong thum ing ei le. Party pen political party hi in ah, ahi zongin tua political party in ah minam movement pen sem thei maw. Tua lo a pen a Zomi movement pen titana zong ahi hi ki-om, a beisa hun a zong kisem. Tua hi in ah party te tawh khut kilen a sepkhop toto ciangin ah tampi tak muibun zaw le ci mai leng tangzai zaw thei mah ci hi. In ah kibang lian lo napi in kizawi tawi, kizawi tawn ci mai ni. Hi in ah ahi hang a party om lo in ah Zomi movement kisem thei lo hiam ci leng hi lo. Party om man a Zomi movement thahatsak zaw cih dan lam in a gen nuam zaw ing. Lungdam ei. Lungdam ei le. Tua ciangin ah dotna nih le thum zong om in ah tutung hih kitelna sungah Kawl kumpi in ah thukhun, constitution bang puah pha kei, puah pha nuam tuan kei leh mualtung mi kipawlna PRCF cihte khawng in ah i a next ah plan a gelna khawng bangbang ci bai in ah i a dangte in ah gelna khawng a i lut kik mai diam, ahih kei leh zong gelna dang om hiam cih khawng nang i sandan muhdan nong gen thei lai diam? PRCF bel 2021 pek a kiphuan khia in ah tua pen a Kawlpau in ah ci leng Priority Survey Pyithu Kozale Mya Committee kici PRCF hi in ah tua sungah ZCD zong ka na kihel uh a, mualtung mi party 13 tawh kihel khawm in ah tua min mah tawh zong ci mai le hang leitung bup ah ASEAN Conference khawng hi ta leh ASEAN Summit lian bel kei in ah special envoy te i sapna tawh kei bang ci mai le i party aiawh in PRCF min tawh a Thai gam hi ta leh ya Indonesia Jakarta nangawn ah na na kihel zel ing in. Tua hi in ah party pen ci mai leng ZCD party bang gen mai le hang party pen registration, ci mai leng party kisiau kik a nuntak kikna le ticket kingen kik napi in ahi zongin amau a tai a khan mang mu hi ding hiam, a bang hiam khat tawh ticket hong piak loh tak ciang a tua party ci mai leng PRCF kipawlna mahmah in zong bangbang hi le guai aw ei PRCF member teng in ah 2008 constitution nuai panin ah tua kikhelna amendment neng khat zong om lopi in ah bangmah sem kei ni cih thukimna ka neih uh tak cianga party zong mindang tawh kiphuan kik nawn lo hi inah, tua phuanthak ci mai le hang, ZNP bang bel a min a min a ci le hang Zomite mah hi. Ahi a party kibang maw cih dan inah ci leng party pen kibang lo, i policy zong kibang lo, i kalsuan nop zia zong kibang lo. Ahi hang i minam vai i sep nop pawlkhat bel kibang in ta, bang hang hiam cih leh minam khat i hih maninah, tua hi inah ko bang zong, ci mai le hang ZNP pen kan kuat tuan lo. Nakpi takinah complain lo. Bang hang hiam cih leh i sanggam ci mai le hang, i Chin tenah Chin State ah party ong phuan uh ahih manin i om lo sa inah i om ding hoih hi. Tua hin tulaitak pen dena thulu dan inah ka gen mah bangin leitungah a mawkna na khat bek kingah lo. Nothing is not free maw. Tua hi mah ban tulaitaka party a dingte i challenge pen nasia mahmah. Inah a tua hi man kei bang theisiam mahmah, kei mimal in maw. Tua in hong hanciam un. Ahi zongin bui a phak kuanin khawl cih dan inah, tawp cih dan inah bel hong hih sawm kei un, hong hanciam mahmah un. Semkhawm ding, i sepkhop theihnate a semkhawm ding, pan theihnate a pangkhawm ding hi hang cih mah ka na gen. Inah pawlkhat ten bel a ZCD mah hi cih dan khatin gen in, tua bel hi kei. Inah policy zong kibang lo, ZCD mah hi cih theihna dinga a min zong kibang lo, ZNP hi in. ZCD pen ZCD, ZNP pen ZNP cih dan inah mipi in zong nong telsak ding uh. Inah ahi zongin tulaitak inah hun haksatna tampi tak kawmkal pan inah amau i maban zong gik mahmah ding ahih manin i Zogam ah bang i tha i piak nop kei phial leh zong amau pen kengsiah kei ni cih kei mimal inah tua gen khe nuam ing. Lungdam ei. Tua i leh Pu Khup, tua nong ZCD le ZNP nong genna tungtawn inah ZCD sungah panmun nei teng le a semsa teng mah tunin ZNP tungtawn inah a kitelna lut inah party ong ding ahih teh hih pen tua kibang lo. Pawlkhat in kibang a ci hi mai ding ahih teh tua i leh ZNP le ZCD pen kibang kilkel lo. Policy zong kibang lo. Tunin ZNP i ngimna a tupna a tuam, ZCD i a kalsuan nopna a tupna a tuam cih a kician inah mate, nang nong gen thei lai diam dina kong dot sawm mah hi inah tua nong genna tungtawn inah ka muh thakah bang hiam cih leh mi pawlkhat tenah ZNP pen ZCD sungah teng mah hi lel hi. Mate, online social media khawngah tua bangmah in ong gen thei. Tua cianah dena ZCD inah register ngah kei ci ai phial zongin tua a ngah lohna zong dena mualtung mite thukimna tungtawn inah kalsuan khopna tawh thukim a nga a kilut lo hi inah thukhunte kipuah phat kik masiah pen mualtung mi kipawlna pen a lut lo ding. Ahi zong tutunga ZNP ong lutna inah amau i ngimna le tupna nang i muh dan bang ciang hiam cih nong gen thei, nong hawmsawn thei lai diam? Hei, lungdam ei. Inah a diak inah ZCD maban pen nidang inah Pu Thawng Za Khup Pinlong lai-a suaikaina dungzui-a i kibelpawlna a tangtun lohna, Zogam ah Zomite nah thuneihna bukim neih zawh nading Pu Thawng Za Khupte hun lai inah Pinlong a thukimna dungzui ah a sepkhiat uh, tua pen a gah khia zo nai lo ahih manin tua siksanpi pen ZCD i lungtup policy li teng hi inah i theihtheihsa mah bang inah, ko pen Kawlgam ah Chin ci-in hong kitheih zenzen hang inah Pinlong nangawn a letmat thu gam ke neite hi ung. Chin State sungah zong tua hun lai inah, suaikaina sungah minam lian thum te na na kihel thei inah tua sungah Zomite ka na kihel uh a, ahi zong inah Chin ci-in hong kithei, hong kiciamteh kha ahih manin, bangbang hi leh ka min man uh ahi, ko le ko ka kisapna uh Zomi mah ci-in ah hong sam un, cih a thupatna nambat khatna hi in ah, tua khit tak ciangin free market economy ci-in ah sum lei sum zuakna ah suak taktak a sum lei sum zuak theih nading. Tua khit ciang Pinlong spirit ci-in ah Pinlong agreement lai-a i ngaihsutna, i lungtang, i lungtup maw, dena i gensa teng, tuate tangtun theih nading. Cih danin ah Pinlong, Federal Pyidaungsupi, Union of Burma i cih mah bangin Union of Burma takpi i lamkik zawh nading cih ngaihsutna lianpen hi in ah, tua pen ZCD in ah kikalsuanpih toto in, tua maban le tua ZNP te i maban pen themkhat hong kilamdang hi. Amau pen issue lam le human right lam usapi zaw uh ci-in ah, ahi zongin a sem a bawlte Zomite hi phot ei ciang maw, tu laitakin ah haksatna kawmkal, challenge tam mahmah kawmkal ah tua bangin ah hangsan takin ah hong dingkhia in, gam le minam a ding sem nuam, zun nuam, puah nuam, development, develop lam, khantohna lam. Tu laitakin ah i Zogam bang, Tedim bang, inn tampi tak kangtum. Tua ciang Zomite omna teng, Pidawta khawng, Buriman khawng, tampi tak hong kisuksiatsak. Tua teng pen bangbang hi zongin ah develop, ei minam teng omna beek themkhat hanciampih zawh a om khak leh cih lametna tawh amau zong party hong ding ahih manin a sia hi lo hi. Ahi zongin ah ZCD le ZNP dena ka gensa mah bangin ah kibang maw cih takte kibang. A minam pen Zomi vive mah hi hang. Ahi zongin i policy, i lungtup, i goal pen na na kibang lo. Ahih manin ah kibang kici thei lo in ah, tua ciang pawlkhat in ZCD pen tun a si hi ci. Si hi lo hi. Si lo in ah, 1990 kum lai pekin ah zong ZNC hi in ah, ZNC pen tua ZNC min mah tawh CRPP khawng ah zong na na kihel in, ci mai leng UNO dongah hong kithei. Cih dan hi in ah, tua dan mah in ah tun zong mualtung mite kipawlkhopna hi ta leh JCB dongah a kihel khat hi in, tua sungah Kawlgam bup a thautawite hi ta leh makai lam zaw deuh, a gol zaw deuh lam teng, tua le NUG te dongah kihel hi in, tua sung nangawn ah PRCF pen member khat a ci mai le hang, suak taktak ah a pumlut lian ka hih nai lo hang, tuate tawh kimukhawm a, na kisem khawm toto hi cih hih lai mun panin a ken tua hong pulak nuam ing ei. Tua hi in ah, dena vai tawh kisai in ah, ZCD le ZNP pen kibang lo hi. Ahi zongin ah i minam khat hi. Kuamah in kengsiah kei ni, buaisak kei ni, tha na piak nop kei vua le zong kengsiah kei ni cih kei lam panin ah tua pulak nuam ing. Nakpi takin ah lungdam. Lungdam ei, Pu Khup, lungdam ei, zak nop mahmah ei, kician mahmah ei. Tuni in ah i minam a dingin ah minam khat hihna tawh a tuamtuam ah i gam le i minam veina a tuamtuam om zongin ah tuni in ah khat le khat kikengsiah loin, mata thapia nuam i om le i thapiak nop bangbang, i pai nop dan a thu telin ah kithapiak siam ding pen na gen mah bangin ah thupi mahmah ei. Tua ciangin ah dotna a tawpna lamah dotnopna khat om lai na hi a, dotnop. Kawlgam sungah tunin suahtakna i deih, ei Zomite bek hi lo in ah, a namdangte zong thautawina i deih zawh, democracy i deih zawh kum 70 bang tun ong cingpet mah ahih tak ciangin ah tu hun a i dinmun thautawina a Kawl kumpi SAC i dona hangin ah tuni a kum 70 nungah suahtakna lampi a nai zaw diam, ahih kei leh kilemna mah tawh, SAC tawh ahi zong, Kawl kumpi mah tawh ahi zong, kilemna mah tawh, kihona mah tawh suahtakna a nai zaw diam cih pen nang i muhna nong hawm sawn thei lai diam? Lungdam ei. Tua lian bel kei i mimal muhna ah ci ni ci leh, Kawlgam ah thau i tawi pen independent tawh hong suak khe khawh. A diakin a Kayin communist te in a masa hong pang khia maw. Communist tua khit tak ciangin a Kayin te, Kayin khit tak ciangin a Shan, Kachin, ci dan a Karenni, ci dan a kipang ngeingai hi. Thau i tawi zawh pen independent tawh ci mai le hang, Mating Ming hong suakin kum 70 val vive hi mai ta. Tuni ciang dong Kawlgam panin ah a leng khe nuam vive, independent level KIA bang independent level vive a tai nuam. Tun AA bang hat mahmah. Ai, independent kam khat zong lo nai lo. Ahi zong ama mun le ama mual teng. Hi ci et pak le hang, mualtung mite i hiamtawi pen kei i muhna ciangah ei mun ei mual ciat ah thuneihna nei nuam cih ciang hi in ei lunggulh. A dangte i vai pen ngaihsun lo. Tua hi manin ah tawlai hi ah cikmah hun ah Kawlgam pen hun beisa sung hi ta leh mailam ah zong a hamsa mahmah ding thu khat hi. Tua hi manin ah a vui le tang hiamtawina tawh Kawlgam belpawl gam, gam hoih khat, democracy gam khat, federal gam khat pian kik theih nading pen thautawi bek tawh kingah lo. Ina tua nih, Hlutdaw nainganyi tawh party nainganyi ci mai ni, party nainganyi le tua hiamtawi tawh i gawmkhawm siam leh a manlang ina ci mai leng i goal maw, ei mun ei mual tekah thuneihna bukim kinei thei, kinei baih zaw ding. Hiamtawi bek tawh lah hamsa ding. Party nainganyi ci mai leng Hlutdaw nainganyi tawh zong hamsa ding, tua bek tawh zong hamsa ding. Tua nih i gawm siam ding kisam ahih manin ah khut kilena, dena kong gensa mah bangin ah upna, lametna le itna tawh semkhawm ni ka cih mah bangin ah tua thu hih lai munah tua zong ci mai le hang, khui beh nuam ing maw. Ci ni, lungdam ei. Lungdam ei le, Pu Khup, zaknop mahmah ei. Topa in ah mailam ah gam le minam a dingin ah hong zatsak semsem hen la, cidamna hong piaksak hen aw. Ina dotnop comment zong pawlkhat om ina, online ah hong en pawlkhat in zong, Pu Khup in zong hun ngah lo ahih ciangin a kik ah Pasian in hun lem a sak leh a hun zuina aman zong ama i muh bangbang, hong deihsak bangbang gamdangte a dingin ah thu hong gen ding ahih manin i comment te ahi zongin a diakin ah mailam ah zong ZPCC Media in ah dotnop bangbang live a khah ma in ah comment ahi zongin ah dotnop bangbang puak nadingin ah hong bawl ding ahih manin tua tungtawn in ah special in ah a dong nuamte a pen kila ding, a khak nading kibawl ding hi. Tua ahih manin ah i gam le minam a ding nasepna i Pu Khup gen mah bangin ah kilunghual ni, kilungtuak ni. Mate kuamah kikengsiah kei ni, khat bek sep zawh zong hi kei, nih le thum sep zawh zong hi kei, hua lamte hih lamte sep zawh zong hi tuan kei. Ahi zongin ah Pasian in ah i ki-itna tungtawn in ah, i kilunghualna tungtawn in ah pangkhawm in ah na semkhawm nuam peuh lehang, dena Pu Khup cih pen a sawt lo in ah i goal pen hong tung veve ding hi. Tua ahih manin tuni in ah online social media khawngah mate, ZPCC ahi zongin, a diakin ah ZCD ahi zongin, ZNP ahi zongin, tua ci tua ci a ci tuan kei ni. Ahi zongin ah i kalsuanpih, i paipih, i lungtup pen dena Pu Khup cih mah kibang lo ahih manin ZPCC a na pai leh gentehna in ah i Zogam Charter te, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate a tangtun nadingin ah tuni in ah na a sem hi a, nang na paipih, na kalsuanpih, na gam le na minam a dingin a thu a late na tel ding pen kideihsak mahmah hi hang. A thu i kitel loh manin, i veidan a kibat loh manin ah Zomite a kimukhial thei, a ki online social media khawngah a tawngtawng thei a suak ahih manin tua dan hi lo zaw in ah, den a i cih mah bangin ah i lungtup, ZCD bangin ah den a Pu Khup hong gen mah bangin ah i Panglong thukimnate i ngah kik masiah, ei Zomite Panglong a letmat a thute i hih mah bangin tua thukimnate i ngah kik masiah, tua thute mate a siksan toto a lawhcin nading a cih mah bangin ah tunin tuate khempeuh mah ei Zomite in zong tunin ah khangthakte in ah a ma panto a sik toto i hih mah bangin ah Zomi tualsuak thuneihna mate, Zomi federal ahih kei leh tuni a democracy suahtakna taktak a tunbaih nadingin ah mapang hanciam i hih mah bangin, a diakin ah Pu Khup hong genna tungtawnin ah zong na tampi a kitel lawh, kitheih beh lawh ahih manin amah zong i omna ciat panin ah thungetna phawk ni. Tulaitak amah zong maban tampi nei, gam le minam a dingin ah maban tampi nei, panmun tuamtuam ah zong maban tampi tak nei, i makaite bangmah i piak zawh loh banin ah gensiat sa in ah, thu ngetsak zaw in ah, panpih zaw in ah tha pia zaw dih hang cih pen Zomite i kihanthot hi. 2026 hong tung ding kum thak sungah i thahat zawk kum, i kituah kum, tua a beisa hunte sangin ah zong i nasepnate hi ta leh, i kalsuan nopnate hi ta leh a sang zaw a tung dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia hen la, maikal ah zong a hun lapin ah i ZPCC in ah live i neih leh a hun lapin ah i fundraising tungtawn panin ahi zongin, media makaite in ah ahi zongin ah a hun lapin ah hong zasak ding ahih manin, tuni a leitung bup a kithehthang Zomite in ah i Zomi, Zogam le Zomi a dinga i nasepna, i piakkhiatnate khempeuh tunin a gah hong kimu toto ding hi cih pen i thungetna le i mapankhopna le i kilungtuakna hi. Tuni pen hih zah ci ni in ah, maikal ah kimuh kik sawm ding hi hang ei. Lungdam bawl, Christmas te nuamtak a bawl thei dingin Topa'n thupha hong pia hen la, Zogam lama a omte, i mipih sapih, khua le tui a kuamah khempeuh a kipan Topa'n ah daihna hong pia hen la, a hong suak mate naungek a dawn kim thei ding, lungdam a ko thei ding, nuamtak hun nuam a zang thei dingin Topa'n thupha hong pia hen la, nitumna lam zong hi ta leh, Europe gam nisuahna lam zong hi ta leh, a diakin ah Topa'n ah daihna hong pia hen la, nasem a gim a tawlte hi ta leh Topa'n ah lungnopna thak hong got nading hi hen la, maikal ah i ZPCC live tungtawn in ah kimu kik ding ahih manin Topa'n i omna ciat ah thupha hong pia hen. Comment zong na en den ka hih manun live a kikhah loh hangin ah piakkhiatna i zpcc.net ah zong piakkhiatna ahi zongin, i comment tungtawn a piakkhiatna kizopna tuamtuamte i lai munah media department in a tawntungin ah update le hong en kik den hi cih pen hong theisak hi ung. Na laikhahte, na comment piakte hi ta leh hong kimawk koih lo hi. I gam le i minam na veina, na itna ahih manin i lai munah media tanu tapate in ah hong mawk koih lo ahih manin, tuni a i mapannate khempeuh Topa'n thupha hong pia hi cih pen i zah tawh a kihanthawn le i zah tawh a nei hi ni ei. Topa'n thupha hong pia hen. Zomi khempeuh sun pha, zing pha, nitak pha ci ni in ah, a tawpna penpen ah Pu Khup in ah mate thungetna hong neihsak leh maw, in ah i lungtupnate, nasemte hi ta leh ma i phawk bangbang thungetna tawh hun khakna i sak ni ei le. Ko ni ei le. I na hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim a kote biak a nungta Topa Pasian. Tuni in ah Topa, ko Zomite leitung bup ah kithehthangin ka om laitak hun un, a nusiat uh ka gam uh Myanmar gam sunga a om Zomite maban, Kawlgam i maban, December kha 28 ni, tukum hi ta leh 2026 January kha bit 11 ni ahi zongin 25 nite, tuate khempeuh ah sep ding bawl ding teng khempeuh Topa nangman na thei hi. Tua sungah zong Topa Zomite in mun khat ZNP cih min tawh, Zomi min mah tawh Topa party thak khat in a dingin sepna bawlnate ah haksatna tampi tak om ding a, challenge zong tampi tak om kha mai ding hi. A vai khempeuh zong Topa nangmah in na kithuahpih in, a lamdang in ah Topa Zogam a dingin ah Topa khuavak khat hong suah theih nading zong Topa nangman na ompih nading le, tuni in ah Topa ZPCC media tanute i nasepna mabante tu zinga kipat tutan nangman nong gualzawhpih manin ah zong no Topa na tungah lungdam ung. Ka Zomi maban khempeuh vuah Zomi bupin, leitung bupa om Zomi bupin lungkituakin khut kilenin khat le khat kikengsiah loin kilamsangin kiphungvuhin a kalsuan thei nangma kiang pana a hong pai itna tawh lam kilaka kiphungvuh tawntung Zomi minamte ka hihkim nading uh lunggulhin ah tunin ka septe uh hi taleh mailamah ka sep lai ding mabante khempeuh vuah Topa nangmah in hong kithuahpih a nong kalsuanpih tawntung ding lunggulhin hih thu teng khempeuh na Tapa ka Topa Jesu Khrist khat bek min suangin lungdam ko in hehpihna phatin ka hun ka vai ka neih lai khempeuh uh na khut kuang muanhuai suak kong ap uh a nungta kote biak Topa ka Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le Zomite. Mangpha sunpha ci ni ei.